Mayat nga gabi sa tanan, kadya nga gabi may basahan ako nga istorya nga ginatguluhan ang damgo ni Dulis. Ang diyang istorya sang ka-adaptation halin sa Korean folktale nga ginatguluhan Myeolcheok Home or The Anchovies Dream kung sa English. Okay? So pamati ka mayad ang mga bata sa kadyang gabi may istorya liwan ako kaninyo. Ang title, Ang Damgo ni Dulis. Katong una nga panahon, sa sangka masinaw, madalim kag nagaasul nga dagat, may sangka dulis nga nagauli. Sangka gabi, nagdamgo tana kasangka makatiriblag nga damgo. Ano ayhan ang kahulugan kadamgo ko nga dya? May malain ayhan nga matabo, ang palibog ni Dulis nga ginalingi-lingi ang ulo. Sino ayhan ang pwede ko pangabayin nga makalubad ka akong damgo? Mga abyan, sino kaninyo ang pwede makapaket? Ang pamangkot ni Dulis sanang mga abyan nga nagalangoy-langoy sa idalim kadagat. Bisan isara kananda, wara ti may makapaathag kakahulugan kadyang damgo. Gulpi lang nadamdaman ni Dulis si Sige-Sige. Ang gidabantog nga manugpaket ka mga damgo kag nagauli sa nakatengdan nga bahin kadagat. Miyad siguro, sulatan ko si Sige-Sige nga maagto dya bisan makadali lang. Abyan sapsap, pwede maihan mated ang akin sulat kay Abyan Sige-Sige. Mahina abi ang akin lawas, gani hindi ako makalangoy ka malawid, ang pangabay ni Dulis kay sapsap. Dali, buhay lang ako kariya, ang sabat ni sapsap kay Dulis, nga nakinyag man mamanaan kung ano ang buat hambalin kadamgo kaan ng abyan. Dara ang sulat, ginlangoy ni sapsap halin na sidlangan paagto sa nakatengdan para ihatid ang sulat ni Dulis kay Sige-Sige. Tuman kalawid kang anang pagpanakayon, kag sa urihi nakita na gidman si Sige-Sige. Pagkatapos basahan ni Sige-Sige ang sulat ni Dulis, nagsunod siya langoy kay sapsap pabalik sa nasidlangan. Abyan Sige-Sige, salamat kid sa pagtugon mo ka akin pangabay. Ang hambal ni Dulis nga wala nagauntat ang pagsaot kaanang mga sirik sa kalipay sa pag-abot ni Sige-Sige. Dali, kaon anay, siguro nagutom gid ikaw halin sa malawid mo nga paglangoy. Ang hambal ni Dulis nga daw hindi maributay sa pag-abot ni Sige-Sige. Duro nga mga pagkaon ang ginpagwa ni Dulis. May matamis, maslem kag medyo maasin ang ana ginahanda. Naghakinam-kinam gid si Sige-Sige sa pagkaon. Samtang si Sapsap nga naglangoy man kamalawid, wara na damdaman ni Dulis. Wara gani bisan bugno si Dulis kay Sapsap, umpisa kapag abot na kadya halin sa pag-abat kay Sige-Sige. Hambal mo sa imong sulat, makatiriblag kag makatingalahan ang imong damgo, ang umpisa nga pamangkot ni Sige-Sige kay Dulis. Huud, amo dya ang akin damgo. Gulpi lang nagtibuok ang akin lawas sa kahwaan, kagulpi man nga nagtibusok sa rurot sa lupa. Pagkatapos, mahinay nga gindara ako sa kundiin, kagulpi lang tuman kainit kang akin na batyagan, kagdayon man nga nagkudag ako sa karamig. Ano ay hanang batambalin na kadya? Ang pamangkot ni Dulis kay Sige-Sige nga mahugod sa pagpamati kaanang pagsaysay. Bisan si Sapsap, nag-inged man kagulpi nagtiskeg ang ana mga sirik sa pagpaningad-tingad. Dahil yun misak-misak ni Sige-Sige ang ana mga mata, nagliki-liki ang anang ulo, kag sa matunog nga limag, naghambal dya. Panginbulahan, Abyan Dulis. Sa hindi magbuhay, mangin dragon ikaw. Ang masinadyaen kag may kakunyag nga bantala ni Sige-Sige. Ano hambal mo? Mangin dragon ako? Ang pasinta ni Dulis sa daw hindi mapatihan nga pahayag ni Sige-Sige. Ang pagtibuok mo sa kahawaan, ba't hambalo na kariya nga mangin dragon ikaw? Kag ang pagtibuok mo sa lupa, ba't hambalin nga sarang ikaw magdara kauran bilang dragon? Pagahambal mo nga gindara ikaw sa kundiin, nagalutaw ikaw kariya sa panganod. Ang pahambog nga hambal ni Sige-Sige nga nagakadlaw banged nga nalubad na ang damgo. Pero danay ikaw, ano ta na ba't hambalin kato nga gulpi ako na mainitan kag dayon man makudag sa karamig?
ang saluat nga pamangkot ni Dulis. Ay, sus kahilas karya. Siyempre hay dragon ikaw. Pag gusto ikaw kung ano nga klase ka tiyempo ang gusto mo. May mainit kag may maramig ang padayon nga pathag ni Sigisigi. Si Dulis nalipay sa minsay nga gintaon ni Sigisigi sa anang damgo. Sigigid ang tagay kairim kay Sigisigi. Si Sapsap tana nga nagapamati lang kakadlaw kadarwa, nagabukal rin ang dugo sa kaagad. Ako nga nagantos lang sa nasidlangan pagto sa nakatungdan para lang daran si Sigisigi rigya. Amuhon mo lang karya? Ano nga dragon riya? Naten, may maabot nga kalautan kag sa peligro ang imo kabuhi. Ang singgit ni Sapsap kay Dulis. Ano nga ambal ra? Gasabit gid ikaw hay mangin dragon ako? Gahungag-hungag gid ang irong hambal ni Dulis banged sa kaagat man kay Sapsap. Ang beet hambaling kadamgo mo nga madawi ikaw kabunit. Ang wara misak-misak nga hambal ni Sapsap. Abiyan Sapsap, abi ipatag kami kung ano ang gusto mo hambalin. Ang sabat ni Dulis nga nagakudagran ang limag sa kahadlak. Dayon nag-ubo katudo si Sapsap antis magambal. Paminsara bala. Kung madawi ikaw kabunit, kagulpi betengan ka mangingisda ang bunit, siyempre malupad ang lawas mo sa kawaan. Tapos kung huksen rin lawas mo sa bunit, tapos itablag ikaw sa siridlan, kundi matibuso kaw liwan. Tapos halinan ikaw sa itim nga kawa kag pabukalan. Tapos daron ikaw sa binit ka dagat kag ibilad sa tunog. Ti ano ba'y guwa mo? Kundi baog. Amo galing sa sunod, mag-andam ikaw. Ang paandam ni Sapsap. Si Dulis, bagad hindi rin gid kaagwanta ka mga napanghambal ni Sapsap nagsabat. Tamaan gid kanimo ka para sabit? Banged nga mangin dragon ako, kasakit kita ang busong mo. Ang pautwas ni Dulis. Ikaw ta na, sisigisi lang namian mo. Ako takon nga nagantos ka pangabay mo, wala mo nakita. Hangag ang hibubanat ni Sapsap. Ano hambal mo? Hangag? Ang pamangkot na dayon tampa kay Sapsap. Ano gid bala kapag res ang pagtampa ni Dulis nga nawilwig gid ang sampiak nga mata ni Sapsap? Haragoy ang mata ko, ang tiyabaw ni Sapsap. Aragoy, karadlak ang hambal ni Lucas nga nahadlak pagkakita ka mata ni Sapsap. Nanago niya sa kabatuhan pero gagwa man ang buli. Hahaha, lantawa bala si Lucas, ang talangkaw ni Silly nga ang bangirit kalabot rin sa talinga. Ginawa lang maniliwit kapagang ka nakaradlawon. Bangid ka dya ang mga malabag, mabaga, magamay, mabahal, manipis kag madamol nga mga isda sa palibot nalabugay sa natabo. Samtang si Sapsap dali-dali nga naglangoy paraye pagto sa gulaman sa pagsagap katrambal sa anang mata. Wara na rin nasaksihan ang pagsakop kasahid kay Dulis. Kag nangin matuod ang hambal ni Sapsap, si Dulis nangin baog sa katapusan.